So hello vibe song gunor kwete sha haine hai mal pyo ka katal video tu ai hinga vibe song nor nugui mang hana chini borok khorok tam chini tipra je khorok tam bajal ja khotang batang khai hinga sing laijak police te lukurong ni borok kuthung laijak tangai hinga hinga apani belai khino tami sanai belai khino story tongo tangai hinga hinga amo belai khan lajmai sha ko kalayo chini debar marang bagai chini tipra sarang bagai hinga hinga tangai hinga hinga chini tipra je hinga khorok tam hinga bongni kumni bosongni borok hingke khorokba eba pajona tam khlainani thanglaimani hingke nong nugui mang hana bongni bag rok tam dajak silencer dajak amdi ada vibe song naini di borongni bag tam dajak hingke silencer dajak hingke abo borok kokna simsi baki hayada vibe song hingke chini borok no hingke amdi ke tlang gai silencer theba boy guli kogo hima ha haita hingke naini di vibe song obo belai khana tam sanai lajmaisa koklayo chin borok tang khasia kotak bo tang hingke kisami charangni bagai te lup soyang ma bagai bongni borok bain thango borong bok bain tap anglai ma ha hai hingke chin borok te bufur khasinani hingke nok oro saimang khana borok tang khai thlaimani hingke bojo thlainan himani hingke narkel bagano borok film shooting khalina thlaimani pura SD hera vibe song hingke norno wan chugu nyani di borok busuk planning khai thlaimani haifana boroni planning pura klobung thaka tai hingke lukurog manjak dikha hingke awan bagai manjagai police ongor inform khaika hingke nok jutam saiman na borok amsuk je wan chugi thangmani lama odegot phaiei bai thanga bongni imang rok je tongmani abu joton bai thaka hera vibe song amde heke planning khaika hingke tebo onek orang lai kamu borok jadi manjak hingke norno wan chugi nyani di amde ada vibe song hingke chini borok no hingke amde heke mangno to kharok tlang gai mos khaileo hingke tanggele chini jibrani thangbaina ba hera vibe song bor oros bedle mus ngai amde heke manai tong hingke bahaile thangna be bangladesh roko non wan chugi nyani di chini how bo phaika chini how phaye chini man thaibo sekha chini jotona sekha chini tak chini je tipra jog berongno se takai lup khale ma zulum hingke bahaile chini jibrani thanai ba borok bahaile thanai ba hino non wan chugi nyani di obo hai borong bagin thaya hingke borok ri tongo hingke yango je musungmani babu suna ang nono ko amti jagat langnai amti jaga hindi hingke logiwa pajona tongkha soijona tongkha tinjona tongkha abote saimalia hingke thalayu zulum khaye heda vibe song dong nai nila yangkhai jala hingke khorok babu hingke bere hingke khorok tham hingke te tamba chini borok khatak bura obo haike khasia ko chini borok hingke obo haike mangda tlangjak tongkhani bong bosongni borok bai amde haike mangda tongai tolaisnani bongni bosongni borok nokhai nugia obo haike bari khorok tam hingke chini bosong khorok ba rokhini obo haike nugia ble chini bosongo hingke tangge obo haike dungna nangkha chini tibra jog rok meta obo haike khasinani kun wan chugya kun obongya tamongge chini borok hingke obo hai engnani na rang pusani bagi da obo hai eng betile busukle rang pusa kere eng obo hai eng nani nangkhaba bong bosongni borok bai ha na masa ema nengyang tongha na hamjagi ja obo hai eng tangile hamjangnani dorkar bai no bongni bosongni borok bai hamjangna hingke chini borok bosong bai hamjak di tangi hamjangna dorkar ba bongni bosongni borok no chin tibra sasla krida chin tibra sasla nugya da